alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saki si Doktora Sweet Almira Ali Amil, isa aku a doktor sia sa Cotabato City. Kalidu i ginawa ku, pakauliang aku sabap sa madakel den sa manga tagapeda ku a doktor saguna na minatay. Ugaid na langun a manggula sia sa dunya na kahanda nu Kadnan, kadsabar endu kadsukur sa nia ku pan. Naka-14 gay den i kina-lockdown. Sinugu tanu langun sa self-quarantine, stay at home, social distancing, endu mamanaw sa ig endu sabun, hand washing tigilan. Sa nia nin kahanda na di den makapangalat su nia ba a virus, taman sa matay den su nia ba a virus. Ugaid na su bilangan nu manga positive cases endu manga minatay sa COVID-19 na bamanik bun imbis na bemaba. Ya ku lun kailay na aden kulang kanu penggulan tanu. Kulang pan su solution tanu. Para katawan nu, su coronavirus na gauyag bu amaingka sia sa ludep nu lawas nu taw. 14 gay taman sa 21 gay i virus a nia na gauyag sa lawas nu taw. Nia ba i sabap sa kinasugu sa lockdown a nia endu community quarantine sa saulan. Su coronavirus na bangalat. Su transmission udi kabangalat nin na human to human transmission bu, ya nin mana nia bu makaalat sa taw na taw bun. Su coronavirus na bangalat sa ya nin ukit na sia makabpun sa ngali endu ngilung. Amaingka su taw a aden coronavirus nin na makambitiala, makambatuk, makamban, udi na makadtatawa sa mabagel na su respiratory droplets nin na makaliu sia kanu ngali udi na ngilung, taman sa 1 ka metros, taman sa maka-4 pan a metros i kawatan nin. Nia ba i sabap sa kinasugu nia sa social distancing. Kaupama dala social distancing, su pagubay nu taw antu a aden coronavirus nin na masilek nin su droplets ba nia a makaalatan sekanin. Amaingka su taw na aden coronavirus nin na mbatuk udi na mban, udi na makadeket sa lima nin su coronavirus na makasapu nin apia endaw, su droplets nin na makatagayak sia kanu lamisan, bangku, lantay, endu uman san. Na su nia ba a virus na aden antu na kakapetan nu taw a dala virus nin. Upama di mamanaw su taw na makasungit udi na makakiseng kanu lima, kanu mata nin, udi kanu ngilung nin su nia ba a virus na makaludep sia kanu lawas nin. Nia ba i sabap sa kinasugu a nia sa kapamanaw sa ig endu sabun sa uman-uman. Amaingka mabagel i resistensya nin, aden antu na su taw antu na carrier bu sekanin. Dala magedam nin. Aden antu menem na mana bu trangkasu i magedam nin. Amaingka maluba i resistensya, na edsakiten nin su nia ba a virus, tigilan antu a COVID-19. Tidtu, taman sa matay pan su taw. Problema na penggulan tanu den i nia ba a social distancing endu hand washing, na pegkadakel pamun su kasu nu COVID-19. Ngintu? Kagina dikena langun na droplets na gakontrol tanu. Nasisita na su manga droplets na di den makatagayak. Nasisita tanu langun a maka-face mask. Di den magaga i N95 anan. Nasisita na kaamungan tanu sa face shields. Su di magaga nu face mask kemung pen na magaga nu face shields. Amaingka aden face shields na aden pangalaw nu taw sa droplets a makapun sa taw a aden virus nin. Isa pan a katagan na face shield na makatangka su taw sa kakapet nin sa ngali nin, ngilung nin endu mata nin. Labi den amaingka dala masiken a pamanawan sa lima. Pangenin ku sa lekanu langun, tatabangay tanu, nasisita enggulan su nia ba a manga inusugu sa makadsasalengan. Langun na taw na nasisita na enggalbek lun. Paginugut kanu sa quarantine endu sa social distancing. Lenek kanu sa manga walay nu. Tatap nu su kalimpiu sa walay endu sa opisina. Pakabagel nu su resistensya nu. Pamanaw kanu sa ig endu sabun. Nasisita su sabun, di mapakay madala su sabun. Gamit kanu sa face mask, gamit kanu sa face mask. Amungi nu sa face shield, kailangan na kapipian endu ma-disinfect su face mask endu su face shield. Uman gay, gamiti nu sa sabun. Amaingka aden magedam nu a mana trangkasu, batuk, masakit i kalemed nu, udi na aden sipun, pitas kanu kanu pamilya nu, self-isolate kanu agad para di kanu makapangalat sa kaped. Di mapakay a di ipamamantag kasi makapatay. U masulut na pa-check up kanu kaagad sa ospital. Ya masla na edsambayang tanu, endu indua tanu kanu Allahu Ta'ala, اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام والكورونا فيروس وسيئ الأسقام. Insha Allah, na nia ba manga ukit na makatabang sa lekitanu langun. Shukran.